Number 14, Gravy.
Sining athak ning kang sam laben ana mapang anong pathena pathian jibai bokin pathian thu ngai thak sun jong ku zirtir mi pui zong ka chu thil mak ti zong an mo wangin an loma oring takin lalpa mingalo kal su fakin nomro se wana rem thu leng sela jungnung barak khian ro pui na omro se tin pathian an fakta a Chanchun Tra Lukaziak Bung Som Pakwa Chang Som Thum Le Pahni Ngai Thaleng U Tinatir Te Chun Kal Ta An Nena Asoyang Nge Yinan Vamu A Tin Sabeng Tung No Chuan Phel Lai Chuan Nei Tu Tenan Nena Sabeng Tung No Khaenga Nge In Phel Anti A Tinan Ni Chuan Lalpan Aduani Anti A Lali Su Krista Choi Moya Theina Tur Chuan Tu Kina Helai Lo Pung Khom Zong Te Lalpan Minduani Ana Malam Kang Thira Jupon Thusenang Halatum Dam Lo Laben Halatum Aphan Jesu Kethana Tenkado Kavelong Lo Halatum Gada So Keplok Bo Mahut Ahem Puatum Latum Aphan Arzulo Nanglitum Kopia Potsi Gada So Plokloma Halatum Thaklo Hempu Nangzi Wining Ve Labang So Kang Dukado Mamay Hut Kadun Ziatum Doan Ke Jesu Kristo Anong Kapathe Pontek Ziapan Hempu Nangzi Pusi Netumapan Nang Ingvai Pontanglo Lapot si pini dakacing rumatum doan Jesu Kristo anong kapathe ziapan arnam ne panang invai pontanglo unan pen anam apan kiropi ponsena nilitumari pen ase kethe pen anam apan kiropi ponsena anam lam kang thir kapor hitang puthak anam hirzume papedonang Non ilitumamay, ana malong kahoday siapan, ahir zume ke hang pon siapan, mondaliesar men singrong hang apan nelihang pon po, kanin kom te pathian ne nala na pathian malsom na te dil turin, upa men singrong hang somang. Anam Jordan sina. Kang tuine anam theparpik sininglong lagi thipapang itu mapo lapen itu maarnam empu nang pancuro parpik lo pinilake pam sandearni pirthia dang Kristo raban ke nang pan ningarong pen kero karcho nanong apetherni lo lapo se empu nitum pinidak nang somar kado kawenang chingrum si nang pan kero karcho nang nong apethia pan nang chingrum long mondolia sor kado kawe pun sutamet Lamparta hempu nitu munduli pen ke pathik tang piniarni hempu tarik ingko ra pho pen tarik ingko ra nar kep an laken itu healing to set dikko munduli long nang akerap la pen akera ya ke ja pen ajok tarik ingko ra pho pen pini ke jutsi ani an seta men itu pe man long pot nang panchuro parpik la hempu laken nang her jumelo lapusom se hempu la bangso pini arni nang phan ke ro karcho nang nong pe the hut seta me hempu Nang phan ong tu ngatum lapuson si kapre ka monduli pen ke wang lapen nang phan ka chini ne lapen ke kroi kre hong hari pen ke wang akor yang jir ke so tum ta do thek lo lapen ok ke so tum da do lo karjong ke so tum da do lo hempu lason si healing ministry pen ke so tum phan ke pe me lapen arnam ka angu ka hodai kang du kardom pi ji phan nona por ni tum ka do ka ve nang phan ke kroi tum nang ching rung si Hempu nang pan ro rap je pan wang lo.
la sila kado ka benon nga chingrum tum anta ke wang nak ni daji bang kutin ta alle ke longpon repen me thang a hem lapen me thang a monduli alang litum ke chelana ka cheura ke kroy ke chepethir pon bong thek jia phan nang nong ke pethe pon bong thek jia phan alang litum along kado ka benon nang chingrum dun tum an lapen dak kado ka we piniar ni dak la nang hem kang thira rum ke wang atuma putha ka long bang kutin along nang hil jumi dodun tha posi ni tuma papen ka pe jok bang ni tuma hem ku Jesu Kristo men penak chordom lo non mondoli si retria pan hang pon sena lam kepeklang nang zia sondoan mondoli so ratu mapang ka sini nang zia sondoan ka pasini zia pan por bisena to kan zia tu so mela to kan ho te tir tu romong ang te min tir sela Aprangsi arna makang hon pen azok hithirang mung penil tumpan misen pen ijok si puthot ke sang pang thirani mate pini pam sanderni ile tum kado kobek che thek long pot arna ma panstame churupon bomlona pini lakele tum aprangsi ni li ahin hin pen kewang according jir atum panstame kacuru jining hanglo ili tum pini dak labangso crusade program long nakachetong dun mundulia sar lapen rivaren lapen dikon atum lapen munduli kaprek pen nakachetong dun akorte ngiratum lapen hongharia korte mate hindu korte lapusana tum ta do theglo se ala kado kowe panstame nili hempu Jesu Kristo men pen kado ko panstame kardom pirlo pini lakenil tum difu mondoli pen kithikon labangso crusade program lake taregin ko rapo pen taregin ko ranar ke panlo pini an bangke aki jutsiar nilo non nan ke aki jut kalilang mo anarlo si mo ani gang saman si juji silitum labangso program kibipon lake litum oka kiso lapen karjong kiso kimi kelong jia phansi labangso program difu mondoli pen hikon lo silitum program bangke lapuson si ilitum klempon bomlo kedamtang lake taring ko rapo pen ilitum kiso det lapen karjong akiso lapen o kiso tumpan ilitum kechup hapon lake Bethel ministry of Bethel Ministry from Mizoram laki alang litum team of youth lo alang litum ke risoi jang okorjang risomar lo alang litum kado ko be ke bang laki dak difu mondili lo nangapali laki kado ko be ke bangke pandolo okorjang bangke banghini lo ko ana bangke bangnerke ba bangke risomar lo se alang litum akeso ke meja phansi lo bangso program lo wang lo sili tuma program la bangke la puson lo pini ya bangke taring ko ranar kep lake nona dap aporil tum cheng pondo lake nona dap apor lake litum first bela bangke baji kep tachi tim pensi cheng pondo second bela bangke baji krisi pensi litum cheng pondo pini lake litum chairman amate director lake litum Reverend Silal Rotkima Longri Pastor lo lapen speaker lake Frederick Laren Dika alang like Bethel Ministry pen lo lapen pini ilitum labangso amailong lam kelar lastame akenang sot lo lasi kecheng taring ko ra popen pini taring ko ra narkep anstame ilitum angjir sangpi silal chanhimi alang lisi lam kelar phanstame rabdun bomlo si Europarpik lo alang stame litum kachini nangjia lam anstame litum phan mesen pen kachini pon lo lapen moanar lo stame litum dothulang moanar lo lake litum kangduka odoma me mate labangso crusade me kecheng ponji lake baji sirachitim ilitum pedupon po pas bela bangke
baji hini bangke second bell laki keceng sekadok we panstami chuning ripon lo monar lo anstami litum kebang an tum panstami methang hem dam depen litum labang so kusera program apan kepechun dia pansi kadok we panstami chuning ripon lo pasilitum kebang tangtang keceng ni panstami litum pijut pan pamelong te mesen ko polo apa ini litum pini keso dera tum pan bangke lake dak nangadu na tum tar dota theklo pardom hemlong alang litum bangke lake main gpp data choklo keso tum yang sido kunute pen keso dera tum aku do thulang kunute alang litum kebang unia tum ta do theklo alang litum bangke lake main gp nangpo lake hadak asar atum amen en bomlo reception along si hadak lenal tum amen gp thek asonte mesen ko si kadowi panstami pachini lo lapen ilitum pini aluhi ason kaprek onghari pen kebang atum doma wanti hindu pen doma awe di oh do nali tumke onghari pen di oh choklo Bipho Mondulia Menpen alang itu panstami curu parpik lo labang so kuseda program lo ngacitong nginteng ko lapen akaprek karbi pena bahere oino jatiyo kol aseni ki bhai bondhu kol oino mondulir pra aha bhai bondhu kol aseni ki abo teu amar ei kuset program ahar karne Bipho Mondulir pra teu Probu Yesu Kristo namare ধন্যবাদ দিছো Surulo alang list kami labang so kuset program long nangadun theko pot akapre gelitum mondulia program stami dutulang gelitum mondulia program arjupon sina pini bangke lake litum kruset taho pini bangke pam sande ilitum todawa por stami mesen pen dak Bipho Monduli long stami armu chejeng ason pedupon lo asi dak pen ha bir laget an pen dak kaudom hem an ilitum kaduk we klempon long lo lastami mesen lo arna mapan stami churu parpik lo labang so program ki mesen pen kichun long pot lapen ilitum lake non kebang ji nifai si Bipho Monduli long kandu kaudom ome lake litum special program ason lo lake non kebang ji tarik si April 2021 lake ningdu kanung we lo sakramen program lo sakramen ketik ponjia bang lake Reverend Dr. F. Pachunga Field Secretary Lama Tepi no kangar pensi donangji mathai sangdeng pi inkoira trok pen angdeng so thongkebra free pen thekebra trokan apen tarik isi labang sonong westame monduli khoer bedu ponpo niphai hini April 2021 labang soni lake Good Friday program lo adap kangdu kardom me chairman lake dikon sarmen hanse Bible puri penarnam kardom jibang sangpi dolitok bipi lama tepi ilitumal alangli phansi thengkwat panathak sak dedlu mathai sangdengpi inkoira troksi lapen angdeng so thongkebra sirke pen klikebra plian kethan jabang mondulia sar dola sing teron lapen monduli prayer stame pidu ponpo bangso arni bangkel itum monduli asor tum stame an kihum akardom asonsi peman ponpo anarlo kangdu kardom ame chairman lake dikon babu be lama tepi kardom hem arlo kihing ape chingsek daklo lukang dengpi berta kami lukang dengpi ingkoi rahini lapen angdeng so klikebra plipen kliklebra trokan kethan jebang dikon David tiso lapen monduli khoer stame video ponpo
Niphai ke thom April 2021 lake bhumtia ning velo kangdu kaudam ame chairman lake mondule sar Jiten Phangchu Bible puri penarnam kaudam jebang Sami Tutumuni Dotto lam kethan jebang dikon Rom Singh Timung lapen monduli khair stami pedupon po langsonong we lapen ning phai fli April 2021 Star Sunday labang sorni bangki Star Sunday program lo lake adap kangdu kaudam ame chairman lake monduli sar Pradip Singh nar Bible puri penarnam kaudam jebang ke sangpi ompurong hangpi lama tepi Jisu phan ki thi pen khang une akamang deng pi hini la penang deng so ingko rahini pen ingko ra plian kethan jabang monduli sar Jackson rong phar la pen monduli khair stami video ponpo anarlo kangdu kardom ame chairman lake Reverend Samuel Hanse lama tepi Jisu kitur thu ason thot si ili tumta thur tanglo Philippiang deng pi kethong no penang deng so ingkoi rai si kethan jebang monduli sar mensing rong hang lapen monduli khair stame video ponpo lapen kangdu kardom ame judel ponte monduli asor tumpen pen stame sa jur pon rabrapo monduli program ke lancholo Muanarlo bangkel itum aki jutsilo posi ini la crusade program bangke si muanarlo bangsi kacuru bangke video kontuko dan lakel itum pini kacirung ponon adap adan lapen muanarlo adan lakel itum bangso crusade farmana phansi litum cirung ponpo Sinali tum kado we panstami pachini ponlo lapen ningkang samadan litum pini kipiatum dolo sar Joel Phangchu alangli ningkang samadan paroi sipi ponlo lapen Abraham be lake son of Robin be alangli supoke ningkan pri ke choklo salangli stami ningkang samadan arnam phan tangka parohini pi ponlo kenang sot kapachini bang kelan cholo dothulang kunte lake moilitum director penle peklang kontina ko fransiak tu nen trangin tu kena income hote ko fran pol dang atranga local te mun fran atranga local te in savain kan lalpai so Christ mingin di pokok fran chibai abok chone itu in lam thlengin mel thar kan mu a ham ren lam atang te in long nit bo zan atang te po in local bel zel ani ti kan ria a sunga kan loma e kan crusade hi hun to thlenga pathian fakhowa pathian pol howa hun min man pui turin kan som chone Anam kirozia phan lun sena luna number kurepo la so luna bangke tum lun verve alun lo seta neli vai pon ko la number som le pangana kan sanga hi kan sak lutuk lawani a bezo la chuan o mangai na khovel en tu ti la khani a La solun lun de tapi asar satum le kapang rum tangadan na kempu to van no bang konte ka sonte mesen po labang so adan ana malong ko hodai zia phan long nit borzan pasrate evangelist depu presbytery secretary kamar pu ke klembo mabang evan h lalmal soma angli anam kadom zia phan ri hang po anam Kerozia phan loan number krepo 15 loan senang
na chuang u Arnam Ardom Sina Danang Bong Akitene Lapenador Sune Nangli Sapo Jesu Kristo Panetu Apan Nang Kipi Pinazong Nang Pan Zoro Parapiglo Lepempini Arni Po Arnam Nitum Aning Jingpo Nangli Jerusalem Rong Supilang Kelo Tasonta Tagsi Abang Putina Ning Arlo Nangli Rejo Jotung Zulong Tura Abang Putina Ning Arlo Nangli Dodunra Nangli Kam Klem Tha Pusinang Pan Sining Rilo Lepempo Nangli Hemkang Tir Kevang Unahu Nang Pan Panong Si Danasap So Labang So Apoisa Itumban Lo Labang So Dan Kevang Tan Nangli Pang Tira Nangli Deng Ra Labang So Pir Telong Nangli Rakyat San Pon Bom Tigzia Pan Lapen Nang Mondoli Kacing Tur Pon Bom Tigzia Pan Ahir Jume Pita Empo Jisu Mempensi Nang Pan Hodailo Amen. Litu mas speaker aphan